Who? This guy? Yeah, that's why I'm wearing my beanie. Talofa lava. Happy Samoan Language Week! Happy Samoan Language Week. Talofa lava. Just gonna read a story for everyone. Tusi lenei la faitau atu. O le fee a tinā. O le fee a tinā. O le fee a tinā. Sa fai maso Sione, tamā ma tinā. Sa a'u e Sione le pakete ae su'e mai e tinā ma tamā maso. Sa la tagotago i lalo o amu ma lalo o limulimu. Tasi lea sa valaau atu ai tamā. Sa ia mimilo loa le maso ma togi atu iā Sione. Ua atoa ai nei le 9. O le tala lea a Sione ma tuu le maso i totonu o le pakete. Sa ee faafuasei tinā. Sa pipii mau se mea sa i totonu o limulimu i lona lima. Auoi! Sa ia ee mai ai ma sei i luga lona lima mai le sami. O le fee! Sa fono leotele. Octopus! Sa fono leotele ai tamā. Aua le faasolaina. Ou te iloa, o le fee! Sa ee mai ai tinā. Aveese vave mai lou lima! Sa valaau mai ai tinā. A le pakete lea. Sa fono mai ai Sione. Sa ia aau atu loa e fesoasoani. Sa alu ese loa tinā ma le sami. Sa mau pea le fee i lona lima. E manaia tele i le ai. Sa fai mai ai tamā. Ou te le fia ai ai. O le tali atu lea a tinā. Aveese vave atu ma a'u. Sa taumafai tamā e toso ese le fee mai le lima o tinā. E le i faigofie, ae sa iu lava ina mafai. Sa tuu loa e tamā le fee i le pakete. Oka! Seki a tinā! O le tala lea a Sione. Sa tilotilo tinā i lona lima. Pe sa i ai ni tulaga ave o le fee. Sa tilotilo faatasi atu loa Sione, tinā ma tamā i le fee. Sa tilotilo mai foi le fee ia i latou. Ou te le aia lenā mea. Sa fai mai ai tinā. O le a toe faasola. Ae o le tatou meaai lenā o le afiafi. Sa fai atu ai tamā. O ai na mauaina? Sa fesili atu ai tinā. Sa alu atu loa tinā ma le pakete ma sasaa i le vaivai ma faasola le fee. That would have been yum to fry. Sa vaaia le toe sola atu o le fee. Sa mapuea tamā. Malie lou loto tamā. O le tala lea a Sione. O loo i ai a tatou maso. Sa toe fai atu ai Sione. Yum. Alright, alright, Mum's octopus. Sione, Dad and Mum were collecting mussels at the beach. Sione held the bucket while Mum and Dad hunted for the mussels. They felt around the rocks and under the seaweed. Here's a big one, said Dad. He twisted it up and threw it up to Sione. That makes 9, said Sione, as he dropped it into the bucket. Suddenly, Mum yelled. Something in the seaweed had grabbed her arm. Hey! She shouted and pulled her arm out of the water. There were tentacles wrapped around it. It's an octopus, shouted Dad. Don't let it go. I know it's an octopus, shouted Mum. Get it off me! Here's a bucket, cried Sione. He splashed over to help. Mum backed out of the water. The octopus held onto her. That will make a good feed, said Dad. I don't want to eat it, shouted Mum. I just want it off me. Dad pulled the octopus off Mum's arm. It didn't want to let go. He dropped the octopus in the bucket. Wow, that was cool, Mum, said Sione. Mum looked at her arm to see if there were any marks. Then everyone looked in the bucket. The octopus looked back. I'm not eating that, said Mum. I'm letting it go. You can't, said Dad. That's our dinner. He was shocked. Who caught it? Asked Mum. Mum carried the bucket over to a rock pool and tipped the octopus out. She watched it shoot away through the water. Dad sighed. It's okay, Dad, said Sione. I think I'd rather eat mussels anyway. Fa'afetai lava! Manuia le pō! Ai lona lima. That's my friend name. Sione? You got a friend named Sione? Red in the west side. Red in the west side.